Tes satu dua, tes satu dua.
Horasma dihita saluhutna. Andorang sotapuka parminggota. Martang yang nahohom mahita di bagasan rohatabe. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 565 ayat sada saat rodi ayat tolu. Debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Sai pabotohono mudo tuau dalan hangoluan go dolas ni roha diadopan ni bohim aka hasudungan ni roha do di siamunmu saleleng ni lelengna. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan. Namandok mauliate dohami tuho ala di papatar ho doho tuaka si pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai asi roham, sai paian madihami ro di penopar nami barita naulii. Jala pararat mai tu saluhut bangso,
asa bicar sodang ni hasangapon mi, dohot di akan na hudul di haholomon, dohot na dilingguman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di bagasan minggu tasadarion ima sian patik paupaton dohot lapatan. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiaon hari minggui dina onomari maula hamu nasa siulanmu. Alai anggo ari papituoni ari paradiana ni Jahoba de Batam doi. Dan jadi ho mangula anggo disadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisini huta ni halak pe namangebati hutam ai dinaonomari do ditopa debata langit dot tano dot laut dot nasa isina dungi maradia do ibana diari papi tuhoni dibayani do ubay na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai dia do lapatani ordo ikon dihabiari rohata jala debata ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata ikon badia dohata ni debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atong rami mangidogogo mahita tuadopan ni debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugu imahami maulahon nahombar tu patik mi amin. Dia
topo tima dosata nagodangi tuadopa ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami. Hujau hami do goarmu nabadiai, ala natargogot hami marningot dosa nami. Say marasi ni roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak di debata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sia namate, nama naik tu banua gijang doho mangondihon hami. Asiro ham di hami, say patok tong madi hami roha hamuliateon tuho. O tondi perbadia, pangapul dina marsak roha. Pamalu masa luhut na bernit binahe ni dosa nami. Ro maho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Sayunang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata ama anak doton di perbadia. Amen. Tabege mahata baga-baga taringot tuha sesani dosata. Ro mahamu tuau asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jehova. Tung surara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion di enet sian sada Korintus bidu 10 mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 3 tajahama marsikat sore. Tung surah huhatahon akka perhataan ni jolma nang suru-suruan pe anggo sa parholong ni roha au
Nong songon hangsa doau nama kuling-kuling, jala songon ogung nama ruolol. Jala tung surahu basa-basahon salut artaku jalahu pasahat dagiku asa ditutung. Tung naso margunai diau anggo so parholoni roha au. Ido sahatna martua doaka natumangion hata ni debata jalana upeopsa. Amen. Tidakon ma hapor siautai, songon nahina tidakon ni dongata sahapor siaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au persea di debata Jahoba, ido ama paruna suatu dosan, na tumo palangit dotano. Au persea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imanatin moni si Maria, na gabe-gabian siato di perbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit di pangumuan silatus na mate tarpajal ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru. Na mula mangulu di hari patoluhon na manai tu suko lahu tu siamu debata Jahoba amanai pargona sohatu dosani disi maibana pai mamula sogo tanoon mau halak na manguludot na mate. Au persea ditondi perbadia celadong sada huria na badia. Huri hatopan yala Kristen akan na badia. Dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok. Mula mangulu sogo dangin halak na mate. Dohot dihanguluan na sora sudah. Amen. Tabegi matiting namasa dohot naneng masa di bagasan huriata. Tikting namasa di HKBP Sutoyo, Minggu 30 Januari 2022. Goar dohot topik minggu.
Goarni minggu sadarion, ima minggu paupaton, dung Epipanias. Topik minggu, di jauh lao makaholongi. Ruas napida. Mulai sadarion, minggu 30 Januari 2022, nunga pida huria sian HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, keluarga Indra Simatupang, inangi Juliana Boru Silaban, dohot 2 dakdanak, pida huria tu HKBP Resort Sukajadi, Distrik 22 Riau. Pelean tu Jolo Nilanggatan. Sadarion, minggu 30 Januari 2022, di Sude Ibadah, Dung Sipul Jamita, Papungu Pelean tu Jolo Nilanggatan Dohita, Haporluan tu Sosial Huria HKBP Sutoyo, Lasma Rohata Pasahaton Peleani. Parguru Malua tahun ajaran 2022. Sadarion, minggu 30 Januari 2022. Penutupan pendaftaran Parguru Malua. Tuaka ianakon ni ruas HKBP Sutoyo, nanaeng dohot Marguru Malua, manang belajar sidi, formulir pendaftaran boi dijalo di sekretariat gereja, jala dilapirkon fotokopi surat tardidi, dohot surat pengantar sian situa sektor. Pertemuan Parguru Malua Natoras dohot Pandita di hari Sabtu 5 Februari 2022 pukul 10.05. Padidio Nabadia, Minggu 10 Februari 2022. Patu paoni huriatado Padidio Nabadia di ibadah pukul 8.30. Tu akka natoras nanaeng mambuan dak danakna tu Pandidioni asaro marguru tu gareja di hari Jumat 10 Februari 2022 pukul 10.06. Dibuan mas surat pengantar sian situa sektor dohot buku ruas. Ruas na di sektor Parserahan langsung maro tu gareja. Pembukaan pertanggiangan sektor. Hari Kamis 3 Februari 2022. Patu paut tado pertanggian sektor maringanan di gedung utama gereja HKBP Sutoyo masuk pukul 10 sia 30 ni uluon amang Pandita Resort HKBP Sutoyo Pandita S. Togatorop. Pinangido tu sude ruas na di sektor-sektor asaro mandohoti ibadah pembukaan pertanggiangani. Kebaktian Bulanan Remaja HKBP Sutoyo. Sabtu 5 Februari 2022. Remaja HKBP Sutoyo patupaon kebaktian bulanan maringanan di lantai 2 Gedung Serbaguna HKBP Sutoyo masuk pukul 10 sia ni uluhon ni Amang Pandita RS Lumban Raja pinangido tu sude remaja HKBP Sutoyo asaro mandohoti ibadai. Si palas roha. Hu sosoi hamima hamu ruas ni huria nama balu ama ina dod na posot somarama somarina manang yatim piatu sadarion minggu 30 Januari 2022 penutupan ni manjalo si palas roha. Tu akan naso manjalo dope boima di jalo marite seksi sosial HKBP Sutoyo dung sidung parmingguan pukul 8.30 dohot pukul 10 sada. Himbauan ibadah minggu. Hobar tu perpanjangan PPKM level 2 sahat tu tanggal 31 Januari 2022 ibadah di gereja maksimal 750 halak dohot prokes naketat jala memakai 2 masker manang masker ganda. Pinanggido turuas ni huria nanaeng mandohoti ibadah minggu asa mendownload aplikasi Peduli Lindungi di pintu gerbang gereja hobar tu anjuran dohot himbauan Satgas COVID-10 sia. Tu sude naman dohoti ibadah minggu
asa menggunakan check-in, dohot dung sidung ibadah menggunakan check-out. Pelayanan guru sekolah minggu, guru pra-remaja, dohot pemusik. Pina botoon tu ruas na baru maka tindakon hapor seon, huhut na rade melayani gabe guru sekolah minggu, guru pra-remaja, dohot pemusik, boi mendaftar tu sekretariat gereja, manang menghubungi BPH sekolah minggu di nomor HP natar surat di warta cetak. Sumbangan. Di Jalo Huriata do sumbangan sian paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo. Bunga altar tu hari Minggu 30 Januari 2022. Di pasu-pasu tuatama na pasaton sumbangani. Lao pasikopon titingon boi mata jaha di tikting cetak di Huriata. Songonima saat di tikting ni Huriata di Minggu Sadarion. Di pasu-pasu di Batama kita saluhutna. Botima. Maredema hita uhud papungu pilihan sadaa dot sadabe di bagasan las niroha.
Dameni debata na sumurung nasian saluhutna roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Hatani debata nama makulingi hita na laus gebe sorminat di hita. Di pardalanan di ngulutka ima natar surat di buku ni panurirang Jeremia bidusada. Mamuka sian ayat 4 sahatu ayat 10 didok songonon. Jadi Roma hata ni jahuba tuau madok songonon. Tagas sohujadi hoddo peho di bortian nunga hutadahyako. Jalatagan soruar do pehosian apuan ni natorasmu nunga hu parbadiahyako. Hu pabakit to gabi panurirang tuaka bangso. Dunginik kuma iya le Tuhan Jehovah idama dakubo to makatai ai nabajar do piau. Jadi nina Jehovah ma madok au unang dok nabajar do piau ai manak tu dia peho husuru ikot tu si holao jalamanangaha hutona hotuho ikonido hata honommo. Unak ko mabiar maradupon nasida ay sayaw dodongammo pelua hokko ninna Jahuba. Dungi di patol-tol Jahuba matanganna jala di jama pamangaku jala ninna Jahuba ma madokau. Idama nunga sahat hulehon akkahatakku tu bagasan pamangammo. Idama hubabakit doho sadarion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaon. Lao mangurati dohot maniapon. Mangago dohot mangaloha. Paulihon dohot manuan. Ima nagabi sahana. Dihamuak kadongan sa porsiaon di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Topik minggutta ima di Julau Makaholongi dipanggil untuk mengasihi. Di konfesi ni huriata hakabipi manang buku panidangyon haporsiaon yang ada beberapa pasal. Salah satu pasal didok songonod di sini. Natarjudo sudi halak Kristen manang ruas ni huria bahwa manang buru-buru gabi sitidangi ni Kristusi. Secara umum ada panggilan Tuhan bagi setiap orang percaya. Ido tahati dakon songon sada huria di tengah-tengah ni portibion da bersifat umum mai. Alailas adong gojupak kita tong di bagasan na namargoar pajuan na bersifat marsa sahalak. Manang na bersifat pribadi. Ima songon pajuwon ni debata maradupon si Jeremia. Gabi songon sada panurirang ni debata. Ahadulon ni panurirang. Panurirang atau nabi adalah perpanjangan mulut Tuhan. Menyampaikan pesan Tuhan kepada umat. Itulah tugas seorang nabi. Jala molotajaha penang di buku ni akka panurirangon mulai sisi Yesaya, Jeremia, Yehezkel dohot akka udukna selalu mengatakan ai songonon hata ni debata. Dia tidak mengatakan bahwa itu adalah ucapannya secara pribadi, tapi adalah ucapan Tuhan, perkataan Tuhan songonido naking nang didok di tengah-tengah ni trupuk tahun. Jadi Roma hata ni jatuh hubetuau songonon. Tuhan yang mengatakan, bukan datang dari pribadi atau dirinya sendiri. Ima ulaon ni sada halak panurirang di zaman ini. Manuarahon hatani debata, apakah itu harus mengingatkan dosa dan perlakuan mereka yang tidak baik? Tapi apakah juga menyampaikan
berkat menyampaikan pesan-pesan asa mengulu nasida hobar tu lomoni rohani debata. Alani takas donak kipajuwo ni adalah panggilan yang bersifat mutlak dari Tuhan. Yesus pe didok dotwa kasisianna mulut aja di Yohanes 15:10. Dada hamu memilih tahu. Ale audona memilih hamuna. Bukan kamu yang memilih aku, tapi akulah yang memilih kamu. Di simar laku kuasa Tuhan memilih seseorang. Maju halak Kristen sendiri. Dipilih debatado si Jeremia. Ido naking didok di tengah-tengah ni turpuk tahun. Satu hal, kuasa Tuhan yang mutlak dalam memilih kita. Bukan datang dari ambisius seseorang. Bukan datang dari keinginan seseorang. Panggilan ini bukan datang dari Jeremia secara pribadi, tapi dasarnya panggilan dari Tuhan. Nah mutlak. Alanido pejuwoni naing tasadari. Itu adalah kuasa Tuhan yang mutlak kepada kita. Itu benda saya disosoi meluarok pejuwut tu kita. Buhadu kita asa mengaradi diri. Dan Tuhan tidak melihat latar belakang seseorang ketika dia memanggil. Apakah dia orang yang sangat istimewa atau strata sosialnya dalam masyarakat sangat tinggi? Daung. Yesus maju akka sisianna mulut apa mana akka nelayad do. Si takut deke. Doktor di Yesus akka halak mereka yang sangat hebat, sangat luar biasa. Imam molo tapamanat ibana. Artinya Tuhan tidak melihat status sosial. Memang Yeremia ini adalah anak seorang imam pada zaman itu. Yang disebut dalam pasal 1 ayat 1 ini. Odo hatan isi Yeremia anak isi Hilkia. Siam malim. Akka nadi anatot. Diluat Benjamin ninna. Dia adalah anak seorang alai dang latar belakang karena dia anak seorang imam. Daun. Tapi Tuhan melalui kuasanya memanggil secara pribadi. Dangala si Jeremia jol mano malo hati hai daong. Dangala si Jeremia jol mano burju. Dalam panggilan ini juga perlu kita sadari. Bukan karena kita paling baik. Tuhan juga mengasihi kita. Tuhan menyelamatkan kita bukan karena kita baik. Daong. Itu kuasa Tuhan. Itu kasih Tuhan. Kuasa Tuhan yang mutlak menyelamatkan kita. Alani dorang rekod merasa jolma. Ommanani dokna medebutu hibris rohani, kesombongan rohani. Merasa lebih beriman, merasa lebih baik dari orang lain. Orang lain itu jahat semua. Dia beriman, orang tidak beriman. Medebudot tuaka bentuk kesombongan rohani. Jalan mulai didok nabisuk. Taringot tu parugamon di dokibana di bak. Salah satu bahaya beragama. Salah satu bahaya beragama ketika udah jatuh pada hibris rohani. Merasa lebih hebat, merasa lebih beriman, merasa lebih lagi gitu. Ujungnya menek marohana midah halak. Kalau ni beri gimana jolma? Nang kalau binoto ninna rupani mulut song kalak kita rupani. Dan gabi medabui mana tu sikap mengangkat dirinya terlalu tinggi sehingga orang lain sangat jauh. Dan marlaku hal nasonguni tu pejuni di bata. Siapapun dimungkinkan. Ketika Tuhan mau memanggil kita jangan pernah menganggap ai perdusa dua ninna. Ai di benda di Yesus roau dang lau baluahon akahalak labur juninna. Adang laku tu halak nasihat nahipas. Ayuba marlaku tu halak nahurak kipas do ninna. Halani pe dia kaulau di tengah-tengah ni huria unak karo kita makilala nasongoni rupani. Alai taingok ma pejuni adong kena bersifat tusudi akan aporsea. Bahwa kita juga diajak untuk ikut ambil bagian. Naking ngamaru hula titing tahun nate di bain. Isiri hita naolo radi parsidoho tarju
mengajari akka anak kota generasi tei akka sekolah minggu. Isi do hita naolo ikut ambil bagian dalam pelayanan musik do takkan asing. Gudang si ubasata di tonga-tonga ni huria. Bagaimana kita sekarang mau membuka hati. Molo tadope saya mungkin tidak layak. Unang lupa hita dang adong na layak sebenarnya di hadapan Tuhan kalau pada dasarnya. Ya. Tapi semua kita adalah yang dilayakkan oleh Tuhan. Mungkin saya sebagai pendeta, ketika dulu saya remaja, tidak layak saya jadi pendeta mungkin. Tapi Tuhan layakkan saya jadi pendeta. Tanggapi jujur ko ala au menoburju se kami nama saya rupani nasa torbang. Saya nggak bisa jamin itu. Tapi Tuhan layakkan saya. Saya merasa dipanggil oleh Tuhan, saya harus menjadi seorang pendeta. Ulah honok kume, ulah uni. Khobartu pajuan ni debata na tu ausad diri. Adalah songoni donang tu hitape. Alani diturpukon si Yeremia dia lusibana do pajuan na tu manai dengan memiliki alasan. Di do ibana do takas naking di ayat onom dunginik kuma iyali Tuhan Jehuba dakku boto makatai aina bajar do piaunin. Memang sangat manusiawi do alus ni si Yeremia on. Tang maluaw makatai Tuhan. Saya tidak orang pintar yang mampu berdiri di hadapan kalayak ramai, apalagi tokoh-tokoh. Memang pada zaman itu bahwa dia diperintahkan untuk berbicara. Molo didok naking dison. Hupa bakit dohosa dari mangaranabiak kabangso dohot harajaon. Berarti dia harus berbicara kepada penguasa. Bagi mereka kelompok intelektual bangsa, tokoh-tokoh di tengah-tengah ni masyarakat Yehuda hati hai hidup ibana dakku boto makatai Tuhanin na. Jala memang omma rasa kekhawatiran manusiawi do nani do ni si Yeremion sa sitong alaniaha. Ido benda di pajoro mulai sene sada oddo hata ni si Yeremia ni silka dua di naroh hata ni Jehovah tibana uju diare ni si Josia. Dung mise tikke marhuaso si Yoyakim, tikke marhuaso si Sidikia, baso apalah di pazozoron. Lapatanna di masa kerajaan mereka lah situasi umat Tuhan, kerajaan Yehuda na lumlam. Di moral juga dalam hal beragama. Dang besetia na sida manob bade bata justru telah menyembah berhala-berhala yang datang dari bangsa-bangsa di sekelilingnya. Jala secara politis pe. Dang be masih da mangido gugus ya debata asa di pergugu ya lana namar laku do di halak Israel pemerintahan yang teokrasi. Dang demokrasi tapi teokrasi. Tuhan yang memerintah. Tuhan yang memerintah memilih seseorang kemudian diberikan kepada dia kuasa agar dia memerintah sesuai dengan kehendak Tuhan. Maka seorang raja juga harus memerintah sesuai dengan garisan-garisan yang diberikan oleh Tuhan. Sianido songon natado nakingan secara politis sasitongan sida ikom majalo nang hagugusiat debatado. Dang gabi majalo hagugun siya nakabangso nasing. Bangso nagugu hati hai di nahumaliang na sida baik. Negara Babel hati hai cukup kuat. Negara Asyur, negara Mesir adong di nahumaliang nasida. Alegabe majalo hagugodo nasida siani. Alanido nang muruk ni debatape nang marhiti panurirang Jesaya nang panurirang Jeremiaon. Asa sadar nasida. Agar mereka kembali kepada Tuhan. Tuhan marah kepada mereka ketika mereka telah mengandalkan kekuatan dunia, mengandalkan kekuatan kerajaan yang lain, bukan lagi mengandalkan Tuhan sebagai bangsa yang dipilih oleh Tuhan, yang telah ditetapkan bangsa yang Dia kasihi. Aliko gebe manibel donasida, sian lomoni rohani debata. Alasan apa dua ho dido imana bajar do piau, masih saya muda. Soalnya taruh naking dia mungkin belum memiliki pengalaman, belum banyak tahu hal manusiawi do na ni mana ya teh.
alai unang mak songon na di hutan amin yan nanti. Hari Kamis kabuk kota ma pertanyaan nanti. Tabuk kama di gerijon, pos roha hari ruhida dengan protokol kesehatan yang ketat. Hari hutan amin ya pas ma pertanyaan. Amat tasyadui majo nama betangyang ina. Ahama alisna. Aunang maju au. Ai tinggal nak kacamataku. Ne benar rupanya. Tang binoto aha hubungan ni kacamata tu pertanyaan nanti kan. Itu. Nah hurok dang wajar penolakan ni. Ale yang si Jeremia wajar dok. Posolo pia wajar. Wajar dia mengatakan itu. Saya masih muda Tuhan. Saya enggak pintar ngomong Tuhan. Padahal saya harus ngomong dengan raja. Menteri-menterinya saya harus bicara kepada orang-orang intelektual. Saya belum punya pengalaman. Wajar. Hal na lumrah dia. Jadi mulut apa alasata na wajar. Nak taruh kacamata tinggal sudah mertangyang. Apa hubungannya gitu ya. Alai marhitisianido di leo debatado kepastian tu si Jeremia. Itu penyertaan Tuhan. Naso pasobona ibana sahala na. Alanido ido dia itu unang dok na bajar do peho. Ay manak tu dia peho husuru ikut tu sido holao jalamanang ahaw tonaho tuho ikonido hatahonommu. Memang pajauan ni debata tu hita songonak kana porsea di tonga-tonga ni portibion parsidohot maka jongjokon hasitongan ni barita nauli. Memang pasti akan menghadapi kesulitan-kesulitan. Gudang dua kahalak nagabi terkorban. Gudang dua halak nagabi korban buli ketika harus menyuarakan kebenaran Tuhan. Gudang gue. Maaf kata marupani. Ale di hutan ami dutong namar lakon. Berarti di hutan ami. Di hutan ami na gudang gelar situ bain. Anggu situ yordang adong itong ida. Ido. Muludok situ ala ringgas. Najulu kan makuling do giring-giring. Anggo di sope elektronik giring-giring. Najuli ritak-ritak do. Ala ringgas sama tembe melu giring-giring situ. Situ giring-giring nak. Bagaimana kon situ giring-giring. Ala semar tugas do papungu pilihan. Kan idok mon situ durung-durung ina mati nagudangan arong do nasida memak tajom-tajom do madok sido honon tegas-tegas madok sido honon may dokon situ lesiak ina akhirnya nama ngata lesiak ketong terus songon lesiak rupanya begitu diharat nati unak sita baik songon niati ison ape ulau pejon ni debatado nani ula nasida ati ulau pejon ni debata. Nak pola saya tersentimek kamu mamerek pedite muna rupa ni. Sona pedite tuga toropo binering otak sona paha hodba inna kan. Nak pala songoni. Nanti dang apalai. Ale na pasti ulah honon yakana pinili ni debatado khobar tu tanggung jawab na. Di sidora nanek tabereng nakingan nang pe manusia itu tapi Tuhan memberi jaminan. Idorate hita halak Kristen pe pardalanata maka jongjokon dirita mempertahankan iman kita juga. Terkadang kita terganggu oleh orang lain. Mulubina jinaha musina yang merhidak sistem zaman internetisation. Bama cejorbuk dubah. Tu dua tu hita halak Kristenon sipatai dibuli di. Aduh. Sepertinya ini kita enggak manusia gitu diberlakukan ya. Dan sepertinya kita ini tidak ada melakukan yang baik lagi dalam kehidupan non. Mulubinereng rupani. Aliom maratu tu pejon nami. Songon halak Kristen di tonga-tonga ni portibion ni naroha rupani. Hido benda nido sada halak penyair. Ingatlah langit tak akan selalu biru. Tuhan tidak berjanji seperti itu. Tapi Tuhan berjanji akan selalu menyertai perjalanan kehidupan kita di tengah dunia ini. Las hobardui tu pajoni Jesus pe maradopon akasisiana moloto aja di Matius 20 takas do di dok lawa hamu pode hamu saluhuk bangso ajari hamu nasida didi hamu nasida tu bagasa guari di bata ama anak doktor di Purbedia ala di dok Jesus do alai ingok ma sai na dong anakku do hamu ganupari rasi rasaro
ajal nih hasiangan. Marlaku itu sudah halak Kristen. Tuhan akan menyertai kita. Menghadapi pandemi COVID-19 yang berkembang lagi. Ini perlu kita kehati-hatian. Perlu kehati-hatian. Tidak perlu takut. Alerikot dohita bijaksana. Dengan yakin juga Tuhan akan menyertai kita. Bersama Tuhan kita melawan pandemion. Natong musuh itu belakangan lam berkembang. Nah bodoh mabek kita semakin ragu kita dalam melangkahkan hidup kita. Bodoh kita gabi petubu namar gor biar ade di hita. Alai na pasti dan kita yakin bersama Tuhan kita mampu. Bersama Tuhan kita dikuatkan. Diamwak kadong asa porsion di bagasan Kristus Yesus Tuhan ta. Tentu pak Jowo doh pak katayon di si Jeremia doh debata tidak hanya tinggal sampai di sana. Ada misi, ada tugas yang harus diemban oleh Jeremia. Soalnya tagobar hondaking baik mengadupi akka tokoh-tokoh, mengadupi segala kesulitan-kesulitan. Alaina pasti di bagasan pamilitoni adong do parsuruan nih debata. Itu dia memang disuruh. Nah pasti Tuhan memerintahkan dia untuk membawa pembaharuan. Pai baruhon ngulu ni bangsona ido didok naking ayat 10. Ida mak hupabaki doho sadario mangaranapi akka bangso doho tak kaharajaon. Lau mangurati dohot maniapon. Mangago dohok mangaloha paulihon dohot manuan. Lapatan na tarjudo si Jeremia pai baruhon ngulu ni jolmai molo didok dison mangurati dohok maniapon mabukbut cabut sampai dengan akar-akarnya. Jala disiap pelapatan dileksehon, hancurkan. Jorbu do memang. Ale bangsa itu yang dihancurkan daun. Pangalahoni jolmaido, dosa naido, perilaku naido, moral naido. Itu yang harus mau dihancurkan. Dinong menipil nasi-nasi debata itu harus dihancurkan. Ido benar didok naking mangagodohok mangaloha. Ibarat tembok, adong dorpi parholangan. Temboknya juga harus dirobohkan, harus dihancurkan. Yang menghambat dia dekat dengan Tuhan, yang menghambat dia sehingga jauh dengan Tuhan. Ikut dilohai do ocuri, dihancurkan, dicabut. Itu nama ngurati naking, sahak tu akar-akarna. Harus dihancurkan. Alaniah asa gabi mengulu nasida. Mengulu di hai baruon ido na nirokna paulihon dohok manuan suam mamuse bibi ni hatani debatana denggan asa muse mengulu ibana pauli mamuse akan oksegahian asa gabe mulak uli jala denggam muse bangso mardalan hobar tulomoni rohani debata. Lapatan setiap orang harus melakukan evaluasi kepada dirinya. Ikut tetonggo hitam babe panatapan. Ya kami guna salpu pehudok do tangan pernah puas dengan posisi kita. Keberadaan kita sekarang. Diganup tiki ikut di pai baru debata do hita. Wajah ju hita merinungkan ropani hatani edde na di buku edde te alanana. Pas 2 minggu perpudio bulan Januari tidang daudu pi tahun baru. Di tahun baru do nomor 24 mulo tari nukko ni sa sitongna. Didok di sinong moru do muse 1 tahun huhut lam sudah bohalhi. Ngata lewati tahun 2020 saja. Nggak masuk kita bulan pertama 2022. Satu hal yang diingatkan di situ untuk kita. Ngamoru umurmu 1 tahun. Moru umurmu 1 tahun. Memang lembetua hita tohori lembetua ale moru do umur ta 1 tahun alaniaha ngalam jonok kita tu ajal ta tu sudah nomor lakuan bukan karena ketika sudah berumur dak tu si songonan idok ni nabisuk rupani
Jangan bangga ketika Anda muda. Syarat untuk mati tidak harus jadi tua, inna rupani, kan? Apa tanah tu sudi do diberlaku. Kalimat paduahon. Ai bihaduan nasai laon. Ai turedo pangalahokku. Turedo itu hita, itu evaluasi tadi. Udah sampai di mana saya dalam perjalanan hidup saya, dalam perilaku saya, tindak tanduk saya. Alidak kolongin, yuduti muse. Lam gadda doha porsiauku nak kolong ni rohaku parjulu di Yesus doh debat aku lam gadda doha porsiauku. Apakah semakin beriman, semakin banyak waktu saya jalani ke depan, apakah semakin bertumbuh saya dalam iman? Manangidang alila didok muse nak kolong ni rohaku pe nang didongakku sesudi ini nak lam bertumbuh doh hita di holong ni roha. Nakpe ngalam batua hita mar rumah tangga la bertumbuh do holong ni roha di jabu. Do nokku do hita ikut la bertumbuh do. Kasih itu hal yang dinamis yang harus bertumbuh. Dakolan ketika kita jadi pengantin baru seperti itu juga sampai tua, sampai juga marpahopu daong bah. Ikut lam magudang, ikut lam matang, ikut lam tang duatong. Unak son nama saur rupani, ope di hutan ami do tong nama saun. Ayang gue di awal-awal tiki pengantin baru nalaboha panggilan ni mami na wibek tebu ni puang naroha ada apa-apa inang setong beb nak tebu do panggilan ni alidung adong ma danak sada dua lemar dalan ngalamasik peju ni hey isi do hey nak akhirnya romana sana madok ai sisi hey nak ay narong kita deho halak namar guarsihi inna ropani. Ay ngagabi daktabubi pejuwono natong lengliling. Jadi kon lem mesra do ba. Ikon lem betua lem mesra. Adi si patah lak kita. Olo do meila mesra. Alina paling persoalat sa sitong dak suami istri na meila mesraon tetangga do. Persoalan na ala mesra halaki. Beb alain na ropani kan. Ulu bulu na itakon nama jo beb inna ropani. Halahado mesrahi tak keberatan. Bagus. Kenapa harus keberatan? Ya biarlah mereka bertumbuh dalam cinta kasihnya ya. Ino naking di hatan ni detai di dok. Ai lam gadda do hapor siaku nak kolong ni rohaku pe di Yesus doh debat aku nang di dongaku. Dongan yang dimaksud di situ bukan hanya tetangga, ya suami istri. Cinta kasih saya dengan orang tua saya. Olah ni dia doh sebalik. Nah, kita sebagai anak juga kepada orang tua kita, orang tua kepada anak. Ikon yang lemah gudang. Idora mulu didok naking nak topik ni minggu tapi didok dijauh kita lau maka holongi lapatan nak wujud daripada iman kita ya. Wujud daripada iman kita itu yang pasti adalah melalui kasih. Parsoran naulina dinggan. Terbangun alaniaha alani perbui ni hata ni dibata alata sadari do. Sudido hita terjauh lau batu luson sakap dohot lomoni rohani dibata di perdalanan nguluta. Amin. Martang yang mahita. Mulyate ma Tuhan, mulyate dipakulingi hatam hami tutu marhiti minggu sadarion. Songon naposom si Jeremia na julu di juho Tuhan. Nagabi naposom manuarahon hatam itu tonga-tonga ni bang sumi. Di juhuru hami songon huria nang di zamanon di partikianon parsidohot lau maka jongjokon hasit tongamu. Nak pitupan makilala do hami sesongon na sotar patupahami manang naaha. Alani hame meton nami, alani hagelion nami, dohot alani hahurangon nami itu. Alena porsea do hami songon nanidok ni hatapi. Say na do nganammu do akkana porsea di portibion. Do nganammu do hami nang makamonakon saluhut. Akkana kuparukil ho kami. Pamonangommu do hami nang saha ro ditikyon. Natotong do piali Tuhan ikom mengadupi pandemi COVID-19 siau kami. Porsea hami nadonganammu do hami Tuhan perguguammu. Asamonak kami mergugu hami lau mengadupi saluhuk nai.
Songoni manang dia kaulau nami bi Tuhan, porsia kami. Rapon hodo kami margugu. Rapon hodo kami nak patupahon no muli na duminggan di gulu nami. Pasu-pasu Tuhan akan nanyulan yang tangan nami. Neng hobari tulomo ni roham. Songoni dohot pardalanan ni huriam. Aka pakubesyon na. Marhiti sienido kami Tuhan. Patupahon panidangion hobartu pajuwommu. Di huriam nang ojak di tonga-tonga ni portibion. Alani pasu-pasu mahatami Tuhan tutu mabuhali hami may jalagabi sorminan ningulu nami. Mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami martangyak kami Tuho. Amin. Marede mahita la suhu ma tapasahat piliata ima tupakta tu ulaun sosial huria.
Ali di bata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na maudutus. Upasat kami masian na nilhom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jelom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam putar dahami, godang ni silihol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami mardok moliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di benua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say sao malomo ni roham di benua tongon, songon na di benua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tu gihon tu pangujunan palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi maruhana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaurkon madamena tutodim. Atas nama Sudi Parhalado Hagabipi Sutoyo dohot namak kubesi parminggota di Tikion kupasahat kami ma tutongata selamat hari Minggu madihita selanjutnya. Salam sehat, Tuhan memberkati.